Heia. Iwan? Ti'n iawn? Iwan. Aled. Iwan. Ges i gyda ti. Ti Iwan? Dwi'n bad. Well beth ar ôl bita. Ie, mae'n wir. Be ges ti? Caesar salad, be am chdi? Prawns ges i. O, neis. Fi beth i bod ar ddêt, so hwn yw ddêt cyntaf fi, so fi'n bach yn nerfus. Fi'n dod o gyfrddin. O, neis. Ie. Ond fi'n uni yn Bangor, so... Ond dod? Ydw. A be ti'n studio yn uni? Fi yn neud cerddoriaeth. O, neis. Ie. So, be ti'n neud gyda... Be ti'n neud? Chwilio am waith ar y funud. Trio chwilio'n galad, ond bob dim ar y funud, mae'n sy'n mental. Ti'n apply amdan rhywbeth a ti'n gael yn bydd nôl. Ond dwi'n meddwl mynd i prifysgol, mi blwyddyn nesaf i'n nyrsio. Ie. Yn Bangor neu yn rhywle arall? Yn Bangor. Nice. Fai di oed o, Iwan? Faint oed wyt ti? Fi'n 18. 18? Oh, sorry, na, fi'n 19. O, 19. Fi'n cymryd i'n gofio enw cyntaf. Yna, dwi ar y funud. Eisiau mewn mlwydd dy merchar, a dyn dwi'n 21 ys dy merchar, a dwi'n bod yn dweud na 20. Bob tro fel la. So ni ddim yn gweud bod fi'n person swil, ond fi ddim yn person hyderus chwaith. So, mae rhoi fi hunan allan a bach yn newydd i fi, so fi'n... Dim ond pan fi wedi cael cwbl o peints, fi'n rili'n rhoi fi hun allan na, so fi'n cael hwn lawr. Oh, god. cael hwn lawr fi, a wedyn felly fyddai'n teimlo bach mwy cyfforddus. Di'r bwyd yn neis? Sut mae'r prawns chdi? Prawns fi'n really nice. Sydd salad nice. Di, mae'n rili neis. Gofyn efo be mae o chwilio amdan mewn ddêt. So beth ti'n chwilio dan mewn ddêt? Mewn ddêt? T'mo be, fi ddim yn gwybod. A fi wedi gweud, t'mo, hwn yw'r ddêt cyntaf fi, a ti'n... Be ti'n chwilio amdano? Ti'n gwybod? Oscar ddim syniad. Fi'n gwybod. Mae'n cwestiwn anodd i ateb, neu gwe? Mae o. Ti just ddim yn gwybod beth i weid, a mae fe'n... Mae'n cwestiwn eitha awkward fyd, neu gwe? Dwi'n meddwl person yn chwilio amdano bod o rwy'n sy'n mynd i nhw'n hapus a enjoyo hynna'n trwy bywyd. Ie. So ti eisiau fi deall llawer y byd, mae just dod allan gyda ma'n nhw'n... Mae weld ar ei, ti'n just ydyn ni gilydd, ynddi? Di o licio ffilms a pictures be mae o licio gweld. Be di favourite ffilm chdi? Be di favourite? Mae yna'n cwestiwn anodd iawn. Fi'n joio Forrest Gump. Forrest Gump, achos mae da fe just cymaint o hanol layers o... Os ti'n really darllen rhwng y llunellau, mae da ti cymaint o hanol heina o fel ystyr o pethau. Cofio granda na fi, Iwan, pe dwi'n gofyn i chdi, oce, dal? Chwarae dyma ti'n rili dda. Ie, Forrest Gump sy'n ni'n cael. Ond fi yn joio'r cyfres Harry Potter. A fi? Ie, be am ti? Horror di gora, a dim yn gorfod yn either dyn mynd o comedy i fiction. Ond dwi'n lyfio Harry Potter. Hwna di'r peth na i watchad fwyaf adra i wneud hyn wedi gysgu. Ie, ond fi hefyd yn joio'r Star Wars. Ti'n i watcher Star Wars newydd? Ti heb? Diodda Star Wars. Pam? Dwi'n gwybod rhywbeth ddim yn licio. Sorry, fi'n gadael nawr. Na, mae hi'n... Star Wars mad. A bob tro di watch ar tele, neu bob tro fan i llofft. Ond dwi'n licio fo dros Star Wars. Sy'n bod na? Dwi'n just gwybod boring. Be di'r peth mwy embarrassing, Iwan, iddo fo? Claen. So, Ie. be di'r peth fwyaf embarrassing ti di wneud ar nos allan? Oh, god. Fi jyst yn chwdi. Na gei fi wneud, really. Nes i paso allan, nes i St John's yn Maes B, Meifod. Ond fi'n gwybod pryd i stopo, ti'n ma? Fi'n un o'r pobl yna sy'n stopo yn digon cynnar. O fi ddim yn ei ffwl o'n hunan. Cyfadda, Iwan, be di'r peth mwy embarrassing ti wedi wneud, ia? Really, pan dwi'n meddwl dwi'n bothered, pan dwi'n meddwl dwi'n mynd ar stage y bwyd, lle... Os oedd ddim byd yn poeni fi. Dwi wedi jumpio ar ben taxi unwaith yn dechrau stripio. Ma' hwnna'n news i fi. Na, It's normal night out. It's normal night out, It's normal, dyna li. Be di'ch hoff chat o blaen? Be ydy y chat o blaen gorau sa chdi'n iwsio ar rywun? Fi'n un o'r pobl yna, fi ddim yn swil, ond fi ddim yn hyderus chwaith, os mae'n ei sens. Fi ddim yn mas i pwlio, fi ddim yn mas i joio, ti'n ma? Mae'n y weld yn neud yn iawn efo'i gilydd. Just dwi'n meddwl bod o pi bach yn ifanc, da. Dwi'n ddim. Stiam yn ofn roed opinion o be mae o feddwl o bethau. So, na, dwi'n meddwl bod o'n neud o dda fan Iwan. Dwi'n watchad Love Island. Nes i watchad o'r blwyddyn yma. Hwna oedd yr un gyntaf i watchad oedd blwyddyn yma. A fi.
Nes i joio fe, a neith ffrindiau fi wedi cael fi mewn i fe. Mae rhaid ti watch Love Island, nes i mis allan. Ti'n rhaid sos y cydlydd efo dy ta? Fatha chwaer fi nath eitha fili. Bod, sa'ch chi'n enjoyo fo, so nes i ddechrau watch o fe hi. Barod i deud ta wan. Sa'ch chwarae mynd i llawer yn byd efo'n gilydd. Dyna fi'n cica. Bye bye. Dim yn agree efo hanner o bethau na beth sa'ch chi yn. Ond nath i ni ddechrau watch o'n efo'n gilydd. Deud ta wan, iawn. Enjoyo fe, ti'n fawr ti'n gael natur a gosip efo chwaer chdi. A dy dod fwy agos. Come on, get your finger out. Ond oedd o'n gret. Be? Oedd o'n gret. Ie, joyous i. Mae'n good. A nes i gwrdd ti. A chdi tha? Ie. Diolch yn fawr. A diolch yn fawr. Ta!